Дорооболорун, биһиги бу Эдьигээн улууһуттан Бэстээх Малакампетя школаттан кэлэн кытта сылдьабыт выставкаҕа. Бу биһиги выставкабытыгар бэйэбит төрүт культурабытын умнубат гына дьоммутугар-сэргэбитигэр, оҕолорбутугар хаалларар гына дьарыктарбытын аҕалан кэллибит. Бу дьарыкпытыгар биһиги бу учууталлар, төрөппүттэр буолан бары биир түмсүүлээх үлэбит буолар. Уонна бу культурабытын биһиги олох төрүччүлэрбитигэр, төрүччүлэртэн кэлбитин олох утумнаан сайыннара туруохпутун баҕарабыт. Ол иһин бу бүгүн биһиги үксүн ыраах сиртэн кэлбит буоламмыт, бу маннык киэргэллэри уонна аҕыйах таҥас аҕалан кэллибит. Холобура бу биһиэхэ бу саха ураты народуттан ураты биһиги бэйэбит национальнай көстүүммүт соҕо киэнэ. Бу манна биһиги бу сүмэхтэрбитин иһин бүтүннүү оһуордаан бичиктээн да кыттар иннэ манна кыттар кэнсиэркэ иннэ манна кытталларыгар иһин бэйэбит культурабытыгын таҥаспытын тойукпутун диэри курдук манна барытын көрдөрөбүт сэр. Кэлэр барыта харысхаллар буолаллар. Холобура бу илин кэбиһэр курдук инньэ буолар. Уонна бу төбө киэргэллэрэ. Бу манна биһиэхэ буоллаҕына бу үксүн эбэн, эбэҥки норуота үксүн наар манна күөх, маҕан да өҥнөрүнэн, хара өҥнөрүнэн туттуллар, сир өҥнөрүнэн туттуллар уонна күн өҥнөрүнэн туттуллар. Бу манна биһиги бу үксүн наар төгүрүк өҥнөр баар буолаллар. Дьэ бу киһи күн төгүрүгүнэн сибээстээн бу төгүрүччү алгыстаах төгүрүччү харысхаллаах буоллун диэн наар эбэһээтинэ маннык бэлиэ баар буолар таҥаска. Уонна бу оҕолорбутугар түөстэригэр кэтиллэр бу бэйэбит холобура Гагара диэн бу биһиги эбиҥки норуоппут саамай биир харысхала буолар. Бу маны биһиги оскуолабытыгар оҕолордуун, учууталлыын бары биир символбут буолар. Ону биһиги бэйэбит эмиэ инник туттан үйэбитигэр бу манна хаалларыахпыт этэ диэммит үлэлии Дария Афанасьевна детсад иитээччитэ кини буллаана быйыл саҥа кэлэн турар. Биһиги уонна Та бу оскуолабыттан этэҕэйэх баайа булан кэллибит да буоларытын бу кэлэн кытта сылдьабыт.